çay kimde? Benim. Küçük. Arkadaşım. Afiyet olsun. Şunu da bir alsalar. Ne oldu? Ne yapıyorsun lan? Çektim. Neyi? Seni. Evet, ben bakıyorum. 24. Ay iyi anladım. 24. 15. 15. 16. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam. 220. Abi tamamen kazandım. Nasıl olabilir? Hile yaptı bu. Kendi emeğim. Kaç demiştin sen? Oğlum nasıl oldu lan o? 220. Abi her şey burada işte. Bir saniye şunu da yazayım. Zülen. Ha, benim bazıları, Ne biliyorum, belki fazladan sayı yazdı. benim bazıları şeymiş. Dur bir yüzümü gösterme. Ha. Gözüküyor mu? Emine git bir de isim şehir getir. İsim şehir getir. Hayatımda ilk defa böyle şeyler Ben de görüyorum kanka arkadaşlar. Django mu? Neydi? Adını bildiğim yok. Ne bu? Her neyse kanka oynayacağız, öğreneceğiz. Mimarımız. Abi bir insanın elinden her iş mi gelir ya? Her iş mi gelir? Ne zaman yapsın? Senin haberin yok. Şeyin reklam sayfanın yüzü oldum ya. Madame Fi'nin. Buradan reklam veriyorum aşkına. Reklam diyelim alttan. Madame Fi çok güzel bir CCC kremdir arkadaşlar, söylemesi. Ha? Emin misin? Emin çok Ben istiyorum. Alaşko. İsmail. Hadi neyse bir tane. Ay çok kusura. 1 mi 2 mi? 1-1. D harfi ile başlayan bir bitki söyle. D. Dereotu. D harfiyle bir isim, bir bitki ve bir... Hadi beni buldun. Zeynep. Zülal. Kanka bir tane ya. Zülal. Zencefil. Zil. Kanka çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. N harfiyle bir şehir, nevşehir, bir hayvan. Kanka oku, ona göre saymaya başlayacağım. Eşya söyle. Namazlık. Böyle bir eşya yok. Nasıl namazlık? Hadi tartışmaya girme. 20. Çek lan. Neyle hayvan? Neyle var? Bir sürü var. Nil balığı, Nil başına Nil koy, bir sürü şey var. Ben de var oğlum. Nil köpeği. Ben böyle Vallahi var. Araştırın. İngilizce yoksunu. Yolumuz kesilmiş. Pir oldu bir pir. Bakayım.
Gel pis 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 pis. Gel. Dedim sence hangisi? Bu dedi, bir tanesini söyledi. Tamam dedim, ben onu alacağım. Ama söylediğim şey de şu. İşte biraz bana dedi ki şey, şu kim varsın? Bence baksana Emine çok sevinçli. Kendimi topluyorum. Ben bir daha kaldıramayacağım galiba. 47 79 80 90 104 104 6 daha 110 40 daha 150 170. Seninki 179 muydu? Evet. Çok şükür ya Rabbim. Neyse her zaman da kazanamam arkadaşlar. Çünkü toplamadı. Adamlar saymadı. 170. Hem de hesap makinesi kullanıyorum. Belki yanlış. Oğlum net tıkılıyor ya. Kaşar alabilir miyim? Hayır onu alamazsın. Onu alamazsın. Niye alamazsın? Dur. Bak Esma bunu da alabilir. Hayır saçmalama orada bir tane var. Esma bu boşta. Ne? Efendim? Kanka söylememe gerek yok. Yok ya otursunlar. Hayır öğrensin